Magnús Orri Skram, þú ert hér að kenna hvernig á innleiða breytingar. Segðu mér að skaldur nýð því. Já, ég er starfa nú í Capacent, ráðgjafafyrirtæki og við erum hérna fyrir norðan núna í einmennablíðu og erum að halda hér morgunverðarfund fyrir áhuga sama stjórnendur á Akureyrarsvæðinu. Við erum að fjalla hvernig maður innleiðir breytingar, hvort sem maður að reka fyrirtæki eða stofnun. Og ég ætla að nota það í mínu fyrirlestri að fjalla það ef væri nú þeirra skoðunar að sameina ætti Þór og Káa, hvernig myndum við vinna slíkt mál áfram? Þú ræst ekki á garðina sem er lagstu. Einmitt. Þetta var nú eiginlega bara svona smá grín svona fundi okkar fyrir nokkrum vikum síðan að það veri gaman að kannski að nota þá getu Capacent að geta heyrt í Akureyringum hljóðið og við höfum þá undanförnum vikum hringt út og erum með svör yfir 400 Akureyringa skoðun þeirra á því hvort sameina eigi rekstur íþróttafélaganna KA og Þórs. Nú segir ég minni stöðuna. Já, nú þú ert svo fyrsta sem fær að heyra það. En það er þá þannig að yfir 50% þeirra segja já, ég hlynnt, mjög hlynnt eða frekar hlynntur sameiningu KA og Þórs. 25% segja nei og 25% taka ekki afstöðu. Ef við tökum þá til hliðar og tökum bara þá sem segja já eða nei, þá erum 70% Akureyringar sem segja já og 30% segja nei. Er munur á hvort þú ert í KA eða Þóri? Já, þetta er nefnitt mjög athyglisverð spurning líka. Það virðist vera svo að innan félaganna beggja sé svipað hlutfall fylgjandi sameiningu, en það er stærri hluti Þórsara sem tekur afstöðu spurningarnar og er þá andvígur. Þeir eru 15% passífir, korkin ég, en yfir 30% segja nei hjá Þórsurum. En svo er þetta spurningin hvernig fólk upplifir spurninguna því að nú eru félögin að vinna saman á vettvangi handboltans undir merkjum Akureyrar og svo Þór og KA og KA Þór í kvenna knattspyrnu og kvenna handbolta. Þannig erum við með þá að ræða meistaraflokkinn í knattspyrnu og þar eru Þórsarar í efstu deild en KA menn ekki. Er þar skýringuna að finna? Ég veit það ekki, en engu að síður er hins vegar alveg ljóst hvort sem menn hyggja á sameiningu ekki að hinn almenni bæjarbúi er þeirra skoðunar að skoða í máli frekar, ef ekki orða það þannig. Ég veit svo sem ekki hvaða ástæð líka þetta grundvallar, er það vill fólk fá betri rekstur, er það það erfitt að reka íþróttafélag, menn eru að keppast við að ná endum saman. Telja menn að það sé hægt að bjóða upp á betri þjónustu fyrir foreldra, starfsmenn, iðkendur, nýta aðstöðu betur. Ég meina að ég held að menn í aðdraganda kosninga ættu til dæmis að velta þessa spurningu fyrir sér. Fyrst og fremst var þetta nú eiginlega leikur af okkar hálfu, en enga síður vekur þetta upp ýmsar og athyglisverðar spurningar. Já, komdu með þar. Sæjur þetta fyrir þér að þetta gæti gerst með þeim fræðum sem þú ert til dæmis að kenna? Já, sko, það sem ég myndi þá leggja áherslu á ef ég myndi fá þetta verkefni að sameina KA og Þór er fyrst og fremst að byrja því að þá að kanna hug fólksins til þess af hverju það er hlynnt sameiningu. Finn út úr því hvað er raun og veru meinleikur. Svo þurfum við að teikna upp einhver ákveðna framtíðarsýn hver eru þá markmið sameiningarinnar, að hverju stefnu við með sameinarlið Akureyrar, þá erum við að velta fyrir okkur hlutum eins og iðkendum, brottfalli, gæðum þjónustu, nýting aðstöðu, áreksmál og svo framvegis og teikna upp þá einhverja framtíðarsýn sem fólki líkar vel við, teiknum upp svona mynda framtíðinni og svo stefnum við þangað, brjótum verkefni niður í ýmsa þætti, en stærsta hindrun verður alltaf menningin. Það er alveg sama hvort þú ert að innleiða breytingar í fyrirtæki eða stofnun eða bæjarfélagi eða íþróttafélagi, að það er þessu menning sem er inngróin og hún er að sjálfsögðu mjög sterk eða þú tekur afstöðu til íþróttafélags. Og þá þurfum við þá að teikna verkefni þannig að fólki fari þá líða betur með það að styðja sameinaðliði Akureyrar vegna þess að það sé hægt að bjóða upp á betri þjónustu en á betri árangri. Það þarf að þá að prenta bóli með merki Akureyrar og svo framvegis og framvegis og framvegis. Þannig að við náum þá að smátt og smátt að gera sameina liði Akureyrar að stoltir bæjarbúa og vinna þannig á menningunni sem er að sjálfsögðu inngróin í samfélagi því að þetta er stór pólitískt mál, ég áttum fullkomið á því. Svona breytingaferli tekur kannski 1 ár eða 5 ár. Þú að minnstakosti sér búin margar leiðin áður og leggur á stað og vandar því hverju skrefi. Að sameina íþróttafélög er mjög flóki og margbreytilegt, en hins vegar má bara velta fyrir sér. Fyrst að ríflega helmingur bæjarbúa telur að rekstur íþróttafélagana eigi að sameinast, þá hljóta Akureyringar í heild að velta þeirri spurningu fyrir sér,
eigum við þá að mista kosti að skoða málið. En eitt að sameina reksturinn, en þurfa þau að mega þau halda áfram að vera Þór og Káa fyrir því? Já, það líka alveg spurning hvort að það sé bara að vera sameina kannski meistaraflokkana eða annan flokk, eins og kallað og láta unglingastarfi vera á sikkuru svæðinu. Eða erum við að sameina félögin algjörlega frá efsta punktu alveg niður? Ég veit það ekki og það bara bæjarbúinn að sjálfur svara því. Við spurðum í raun og veru ekki að þeirri spurningu og þá getur fólk skilið í raun og veru spurningana með ýmsum hætti. Þannig við þurfum að hafa þann svona þá fútnótu með. En svo erum menn að vinna svo saman í dag nú þegar og hvernig er árangurinn af því? Erum menn ánægðir með hvernig til við tekist? Ég meina hver er skoðun fyrirtækjanna í bænum sem er að styrkja félögin? Myndu þau vilja sjá meira samstarf? Hver er skoðun bæjaryfirvalda á því að ná nýta aðstöðu betur og svo framvegis? Og það eru margar spurningar. En áður þú leggur á stað, þú ert að fara að breyta, hvort sem þú ert að gera það í fyrirtæki eða stofnun eða íþróttafélagi, þá þarftu að varða leiðina, setja þig markmið og áttu að því hvernig þú ætlar að komast þangað, svo tekur þetta hægt og rólega skref fyrir skref.